Aphrangsi kadokave aphan tame neli ahin pen kardom pajirlo. Non arni ingsam apor neli live vang nangkok atheng abangke lalo. Ilitum PGR lapen VGR pu alam abang ilitum Karbi Anglong lapen ke Karbi Anglong pen angtan an sitame laso alam chethan hulo. PGR, VGR akachesong abangke monit atum aning lutchoklo, lapen ke PGR, VGR pen kebe keche atum aphan ingthur nangpo, aron ri pen kedo aphan ingthur nangji. Lapen labangso alongle pejok nangji alam abangke Karbi Anglong arlo ake-ongdung a-Karbi atum lapen ke tribal atum an ke aning arlo la lutchoklo. Lapen chesong la chesonglo. Lapen ilitum kedamtang social media pen chenglok, news media along anta itum theklonglo. Lasi PGR lapen VGR kopilo, labang itum chini pame nangjilang. PGR kopi aphansi pudamlo, VGR kopi aphansi pudamlo. Kadokave ta PGR, VGR puke arjulonglo, seta meaning abang kopilo. Itum a-elected leaders atum non BJP pen kethurdun elected leaders atum ta itum aphan thanthe. Lapen PGR, VGR alam komantu pen nangklang pulo tangte, ilitum asar J.I. Kathar alangli awareness program kebi kecheng ahut pensi PGR, VGR alam ke nangkele. Labangso aphrang J.I. Kathar sar labangso alam, PGR, VGR alam itum nangthanthe aphrang ke majok a-leader ta itum nangthanthe. Chinine atum ta nangthanthe. Pen Sixth Schedule dei, la Sixth Schedule akitap do pu ta itum nangthanthe, Sixth Schedule alam ta nangthanthe. Inut banghini kachini a-leader atum tame nangthanthe. Pini arni Karbi Anglong atok ano dei, kadokave sarpi sarpo atum an tame labangso Sixth Schedule kachinidam ke credit goes to Sar J.I. Kathar. Ajat kono BJP atum jong hechepindang seta Sar J.I. Kathar jongsi pini labangso alam nangthanthe pu asonte, pini anuttin along setame labangso kitap avedet pulo. Neli along ta laso kitap avedet pulo. Neli ta Sixth Schedule pu alam kachini ke itum Sar J.I. Kathar pensi kachini. Lahelo. Lasi non abang ajat kono seta itum PGR, VGR alam abang chethan sedang. PGR pulo tangte Professional Grazing Reserve pu aphan. Lapen VGR puke Village Grazing Reserve. PGR, Professional Grazing Reserve, kopi aphansi pudamlo pulo tangte, English alam pen profession pulo tangte isi monit atum agun, a-ot, dei, kopine keklembom akam, inut amonit ba komane isi a-society atum keklembom agun aphansi, isi a-profession mane agun aphansi pudam, a-ot aphansi pudam. Example anam sena, Nepali atum, dei. Nepali atum a-ot, mate agun, mate a-profession ke kopilo pulo tangte chainong chelong apangreng. Chainong chelong apangrengpo, gakhir latum jorpo. Dei, lake Nepali atum a-ot. Karbi atum a-ot kopilo pulo tangte jhum cultivation. Dei, sai katiki, inglong arit kam klem. Lasonsi akhei tin setame, Bengali atum a-profession kopilo pulo tangte business. Lalo, lasi PGR, Professional Grazing Reserve, mane itum Karbi Anglong arlo PGR penang an do, PGR, VGR, isi ke itum Kheroni aphansi, Kopili along aphansi itum ke matha chot seta, dak Howraghat along ta Uttar Borbil ta, lata PGR, VGR area lo, ke-ongdung lapen Langpher area Bokolia along Phonglokpet anatthu, lapen ke la Rukasen College anung anatthu, ha Bomrui kedai. Sunpura lahai ta PGR, VGR si puri lap. Pen akaprek adim ta do tahai ne. Lasi PGR ke lake isi chainong chelong kepangreng, apachopan pen kepangrengji aphan. Dei, dak inglong akhei atum tame chainong chelong kepangreng pen a-profession dei, chainong chelong kepangreng pen, chainong chelong det delo, dak vo kepangreng punon, bi kepangreng punon, laso area along dei, jon suri, jon suri suri papangreng pen, latum ladak mene income, pa-income nangpo aphansi, bang government kethik lake. Kaprek aphan kali lake. Dei, laso reserve, laso area kebi ke. Lapen ke abinong ke laso PGR arlo ke ilitum inglong aso atumsi jontu janwar chainong chelong pen chenglok bi vo phak tame kapangreng nangji adim. Ladak pensi ilitum Nepali atum ason athak, dei, halatum a-profession ason athak, ilitum tame Karbi atum pen chenglok tribal atum ta, ilitum laso PGR along pen ilitum ale chepalong thek nangpo. VGR pulo tangte lake Village Grazing Reserve pulo. Dei. Non ason athak Phoi along, non Howraghat, Dokmoka pen chenglok, Dongkamukam along, Satgaon along pen chenglok, ha Bokajan, Balipathar along ke hidi saide, apirthe pen. Inglong helo inglong saide. Pulo tangte non ningkreng abang ke chainong chelong ta lophun tame. Seta barekha ahut ke hidi hem kom hem saide, hidi saide. Sok ilapon te lahai chainong chelong pon lo pang, pachopan ponte. Lasi isi area kebi do haladak. Dei, laso a-village grazing land, halaso a-grazing area ke lake rong asor atum chainong chelong, barekha isek, bang kheti bati keklem ahut, haladak kachopangreng mane bap pachopanji aphansi kebi lake. Dei, lasi village grazing reserve pulo. Amat anke non abang ke laso professional grazing reserve, PGR, lapen ke village grazing reserve, VGR along abang ke chainong chelong le ilitum kapangreng long ta kali. Chainong chelong le pachopan long ta kali, seta ilitum theklong abang kopilo, Kopili along ta ha Bihar pen kevang atum akeche atumsi nangdothiplo. Chainong chelong pachopanji, chainong chelong apangreng adimsi Bihar pen kevang akeche atum nangdothip. Howraghat along, Uttar Borbil along ta ilitum chainong chelong Phuloni Tarbas along chainong chelongsi pachojam nangji ajo abang ke non ke Bangladeshi atumsi pachojam non ke. Dei? Laso nangthang. Lasi non abang ke, laso PGR, VGR along abang ke, ilitum non Inglongso atum ta nangchang jarbomlo. Apotsi ilitum seta non ke business a-line dei. Business a-line setame ilitum ta chainong chelong apangreng, bi vophak apangreng ta ilitum ta kachihung nang, kachihunglo non ke. Pulotangte halahai a-professional grazing reserve along abang ke, ilitum konane a-Bangladeshi, konane a-Bihar pen kevang akeche atum kedo nangji adim kalilo ke. Ilitum Inglongso atumsi ladak ke chainong chelong akhuti pen chot chenglok, bi vophak a-farm setame kangpu nangji pen, ilitumsi haladak ale kelong nangji atumlo, chopalong nangji atumlo. Laso nangthaksi VGR, village grazing reserve, non ke monit nangchangbomlo. Chainong chelong analo ante barekho apangreng ilitum pachopanpo. Abinong et ke chainong chelong haladaksi ilitum Inglongso atumsi pachopanlo nangji. Haladak, dei, lahelo. Lasi, abinong et abang ke angtan pen kevang, kebe keche atum aphan abang ke, ladak PGR, VGR along ke malomso aphan alangtum dothaklo, non Uttar Borbil along sonson ke Bangladesh aron ahut dei, ha 1971 along, Bangladesh aron ahutsi, Pakistan aron ahutsi ladak refugee camp nangbi chot, Indira Gandhi ahut. Non ke ron jutlo Bangladesh ke non ke, bang isi adet kangthim man-etlo, ingsamjinlo, chingthurlo, te latum chedamnelo ke non haladak. Lahelo lake, komane akhei aphan kelang selet pu kali. Tame PGR, VGR abang ke itum pejokvek nangji pu athe abang ke lalo, ilitum Inglongso atumsi ladak, bi vophak chainong chelong kapangreng pen chenglok isi a-profession ason athak, ba isi grazing adim ason athak ilitumsi pinchong long nangji pu pensi ilitum akemang lake. Lapen ke lake, konane akebe keche atum aphan permanently pado nangji pu adim ta kali lake. Lake isi a-grazing reserve area binong pusi, laso grazing reserve abang ke ilitum pejokvek nangji. Lahelo ilitum akemang ke lahelo. Seta non itum ketheklong abang ke, Karbi Anglong along abang ke, hala kebe keche atum konane Bangladeshi atum aphan abang ke, dak pen kepadamji aphan abang ke, ilitum abang ke, kosonsi dak pen ketoi abang abang ke itum klemkle. Dei, seta, Inglongso atum, ilitum la tribal area along kedovek a-tribal atum aphan abangsi non ke eviction akam dak theklonglo. Lake non atumi pini alam kalilo. Labangso eviction alam ke lake. Non jasemet ke, Diphu kedai along, Lumbajong, Disama, Jilangso along, non ila festival arni ahut ateng aisi eviction akam klemlo ladak. Dei, kebi kethe atum non kangsam ahut akesar atum, konatsi kedo, konatsi kedo puma. Bihek the puma atum, dei, sarpi buri atum. Ilitum theklonglo social media along. Si, lahai abang ke ilitum ington nangji. Inglongso hian che eviction ke ilitum ington nangji. Eviction klemji pulotangte, hala kebe keche atum, ilitum kedovek nangji adim, nangkedopidet, nangcheraipidet adimsi eviction klem nangji. Lahelo. Lasi, nelitum APHLC pen abang ke, labang ke ilitum ke chedon unde. Tribal hian che eviction ke chedon unde. Eviction ji pulotangte halahai a-reserve ayo kedo atum eviction. Lahelo lapen, lake ahok alamlo, APHLC jongsi mo jakong kevanglo pulotangte, labangso PGR, VGR along abang ke, nelitum abang ke lake, eviction asai abang ke lake, dengvekpo lapen klemvekpo. Lahelo. Lasi neli akaprek topic lake neli kethan kali. Lasi rat aphan la PGR, VGR, Professional Grazing Reserve, Village Grazing Reserve, la thihek pen neli labangso video selamsi, neli lamthe pir kolom, kardom.